Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon g'a chiˇ mvuh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ chi ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le leh te leh te jaw ve, shu te ve htaꞈ pa taw maˇ te k'o maˇ hpehꞈ leh te ve, shu aꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh te ve pawehˇ maˇ heˆ law le. G'uiˬsha te tcuh ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo doꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka laˇ ve 5, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo te chehˇ-oˆ k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Aˬ meˆ piˇ laˇ ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha te tcuh ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, bon chiˇ mvuh ve leh tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve leh tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn. Bon chiˇ mvuh ve leh tanˇ ve luˬ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a shuˍ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve law. Chiˇ mvuh ve geh teˇ geh hk'awꞈ nawˉ lo shaˉ hkiˆ maˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ taˍ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ leh awˬ hk'e caˉ nawꞈ taˍ ve hk'e le nyi ma hk'aw shawˍ leh awˬ hk'e te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yeˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ yeˇ hpehꞈ tuˬ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yeˇ teˇ maˬ hk'e hpehꞈ piˇ te lo g'a k'oˆ k'o hk'e, maˇ hpaˆ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ co kaˬ lo le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ co kaˬ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ teˇ shiˉ awˬ yawˇ k'ai leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi 12 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te 12 g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tuˬ k'ai chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ tan gaˬ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ jaw ve hk'e k'oˆ peuˬ leh awˬ hk'e, yonˍ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ geu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ hpeꞈ dawˇ laˇ leh shaˍ lonˉ kaꞈ yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ g'aˇ te leh awˬ hk'e, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ geu oˇ hpaˇ mehˉ shehˍ ceˇ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ duiˉ-e shaˆ-e k'ai leh, leuˉ leh yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ. Iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ a ciˉ naˉ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e te dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ jawˬ maˇ hk'ehˇ oˇ awˬ pehˬ paˉ awˬ hpuˍ k'oˆ leh tawˆ la leh awˬ le, mawꞈ k'aw kaꞈ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh, laꞈ sheh laꞈ paˉ awˬ nyi paˇ paˇ kaꞈ ngaˇ lonˉ le, yuˬ leh awˬ hk'e tawˆ la ve ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ piˇ le, Oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve vaˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chi hk'e te ve le, maˇ yawˆ maˇ yan k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi awˬ hk'e ngaˇ hkaˆ paˍ hpehꞈ pa taw iˉ kaˆ naˉ ve mawˬ a laˇ k'o chehˇ maˇ g'a ve, ngaˇ hkaˆ tuˬ chi awˬ hk'e awˬ yeˇ paˇ a laˇ ve teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tanˇ luˬ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˆ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve lawˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yeˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ la pa la leh uiˍ la vaiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yeˇ maˇ caˆ cawˇ ve, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, te leh awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ ve yehˬ k'a awˬ pon maˇ daꞈ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ yeˇ hk'e shawˍ chehˇ leh, te cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le, tanˇ ve luˬ ve leh chiˇ mvuh ve chi htaꞈ k'o hk'e nyi ma hk'aw maˇ kuiˬ taˍ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon g'aw nyi chiˇ mvuh ve leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ awˬ yeˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu taw leh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 leh awˬ hk'e a shu htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ peuˬ ve 150 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ nu hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ le. K'awꞈ k'ai maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ a laˇ leh g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ te a leh coˇ caˇ leh g'a ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ pon maˇ hpehꞈ la-o hehˉ dawˇ leh, nyiˇ chi ngaˇ chi haˍ jaˇ dawˇ a kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ coˇ caˇ leh ngaˬ puiˉ leh ngaˬ cheuˬ leh g'a taˍ ve tehꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve law le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e hpehꞈ sha htaˇ le, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ ceh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ leh awˬ hk'e, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nu puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ chi pawˇ piˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ taw 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve leh awˬ hk'e, taˇ ve luˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cheˆ g'a ve awˬ caˆ hk'e le hpeh nawꞈ daꞈ leh awˬ liˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 40 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, awˬ taw ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aw nyi leh awˬ hk'e maˇ dawˇ nyi k'o, maˇ shiˍ leh g'aw nyi leh dawˇ nyi puiˉ ve teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a hk'aw le, yaˇ law duˬ law laiˉ ceuˬ awˬ lawn hu taˍ ve ceˇ paˍ caꞈ ma te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 65 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lehˬ, awˬ taw ehˉ 9 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ leh, te hpanˍ leh awˬ hk'e peuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ ceh tiˉ te laˇ taˍ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui, nawˬ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ leh miˬguiˬ htaꞈ hkeuˇ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ biˇ la piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, 13 hk'a gaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hu taˍ ve ceˇ paˍ caꞈ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ naꞈ laˇ taˍ lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon aꞈ leuˆ k'o hk'e mehˆ cuˉ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ g'a gaˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, bon maˇ leuˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn le, choˬ kaˬ lo chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ 11, 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hkeꞈ tuˬ paˍ 10 g'aˇ awˬ lawn le, caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo le, k'awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e bon uiˍ jaˇ maˇ ca k'oˆ la leh, teˇ g'aˇ ca k'oˆ la ve, oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aw kaꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw le hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pawˆ maˇ chaweh G'uiˬsha chi awˬ hk'e taˇ te, taˇ te, taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh maˇ na yuˬ leh te k'ai chehˇ k'o leh, maˇ maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw haˍ kuiˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e awˬ yanˇ neˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw doˆ keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaꞈ k'aw lonˉ hpeuˇ lo yehˬ nyiˇ shehˆ htaiꞈ ve teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'oˆ lo taˆ e leh te chehˇ ve laꞈ shaˉ maˇ cawˬ. Oˇ awˬ hawˉ chi a ve yawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ gaˇ kaꞈ kaˇ shaiˍ kehˬ k'ai maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yawˇ hk'aˬ hk'e te kuˬ kaꞈ maˇ kaˇ ceˇ. Hk'e te yawˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ tawˆ la le. Yawˇ ve aˉ jawꞈ lehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˆ nyi leh awˬ hk'e, mvuhˇ yaꞈ k'aw hk'aw juˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh, hk'aˆ tawˆ la teˇ g'aˇ htaˇ hpu piˍ teˇ htehꞈ le g'a ve yoˬ. Oˇ ve a yuˬ leh awˬ hk'e, baˬ peu piˇ leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ nyi laˇ k'o awˬ hk'e a ciˉ shaˍ piˇ a dawˇ leh baˬ peu piˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve g'uˇ suhˍ awˬ ce leh oˇ ve paˇ chi, oˇ yaꞈ nyi chi awˬ bon daꞈ jaˇ law k'oˆ leh awˬ hk'e hpu oˇ ve htaꞈ g'awˆ leh, k'oˆ lo tehˉ hk'aw keu leh k'awꞈ caˉ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ kuˬ ve kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyiˇ g'aˇ te piˇ ve yoˬ, maˇ kaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e aˉ jawꞈ lehˉ shu a kaꞈ hpu maˇ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, awˬ paˇ awˬ yawˇ yehˬ te chehˇ htaꞈ pa taw leh kuiˉ shiˍ hteh ve teˇ maˬ g'awˆ leh hk'a dehꞈ mvuhˇ teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ baˬ peu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naꞈ k'aꞈ peu aꞈ teuˆ k'oˆ leh heuˆ leh, bon htoˇ a shu leh chi hk'e ngaˬ baˬ laˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'o awˬ hk'e leuˇ leh le, maˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ haˍ kuiˬ cawˬ la htaˇ choˬ kaˬ lo chiˇ mvuh ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ maˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. အဆင်ပြေ htaˇ ceh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ law le. Haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo, ca ve g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ la ve shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve le, shu htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ ve yawˇ ceh tiˉ le uiˍ a ve teˇ hpaˍ ca cawˬ gaˇ puiˉ a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, aˬ ma hpehꞈ la kaꞈ ngaˬ chi cawˬ oˇ cawˬ k'oˆ gaˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ pa taw leh, nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui geh loꞈ la chehˇ ve yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maw gaˬ la chehˇ ve law mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Liꞈ hkuˇ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve yoˬ le. Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Iˉ mvuhˇ ve chi awˬ hk'e chaw yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na g'a kaꞈ, yawˇ na g'a ve nyiˇ hkawˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ chi, Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ piˇ k'o, iˉ mvuhˇ hk'oˆ taˆ ciˇ a ve cawˬ, yawˇ awˬ g'aˇ hteꞈ g'euˆ ve le, ciˇ sha jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e, Aˍmenˍ k'oˆ piˇ k'o jehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ yawˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te oˇ ve paˇ cawˬ yawˇ ciˇ gaˇ leh awˬ hk'e ciˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ciˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Haˍleˍluˇyaˇ teˇ htaˇ k'oˆ mehˍ. Aˍmenˍ k'oˆ tuˬ hk'a dehꞈ nawˉ a mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e ciˇ tcuh leh, teˇ pawˆ lehˬ iˉ mvuhˇ hk'oˆ taˆ ciˇ leh yawˇ Haˍleˍluˇyaˇ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ iˉ mvuhˇ chi g'euˆ k'ai ve le, shaˍ k'oˆ k'o shaˍ k'ai leh yawˇ hk'e ciˇ mehˍ jaˇ ve naˉ. Haˍleˍluˇyaˇ tiˉ te k'ai leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ gaˬ leh oˇ haˉ hpawˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ law ceˇ. Oˇ hk'e htehˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, Aˍmenˍ k'oˆ piˇ leh jehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi ma chi ma chi ma g'a laˇ k'o hk'e, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ nawˇ leh le, haˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ la puiˉ a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ kaˬ lo le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ ve geh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16, 25 te leh 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ maˇ dawˇ tawˆ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Sheˍlaˆ le, Pawˇluꞈ leh Sheˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh choˬ kaˬ lo kaꞈ chiˇ mvuh htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Nyiˇ Laˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20, 22 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ lehˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e chehˇ a htaˇ, shu mvuhˇmiˬ nyiˇ shehˆ mvuhˇmiˬ ca bawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ g'aˇ, g'aˇ tuˬ awˬ pon yawˇ cuˇ caˇ leh maˇ g'a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a ma k'oˆ piˇ le. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi awˬ hk'e g'awˬ hpoˆ leh chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo le a ma k'oˆ taˍ le. Ca bawˆ la ve maꞈ, shu hpawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ leh, yawˇ hui chi kawˆ jaˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ bawˆ daꞈ leh awˬ hk'e suh peuˬ leh yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon aˉ htaw teˇ kaꞈ g'awˬ tawˆ tuˬ maˇ loˍ, geh htaꞈ kaꞈ yehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ te leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, awˬ yeˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu te ve htaꞈ pa taw te ve le. Nyi ma hk'aw maˇ sha leh awˬ hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, shu nyi chehˇ hehˉ dawˇ leh te ve le. Chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ lawˬ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha te tcuh laˇ ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ laˇ taˍ ve maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e ceh k'oˆ ve le. Maˇ cawˬ k'o maˇ yuˬ laˬ g'aꞈ le. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ venˇbaˆ maˇ taˍ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, nyi ma hk'aw cawˬ ve naꞈ piˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ lo yawˇ geh tanˇ laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Tachileik ဝမိုင် Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nu ceuˇ cawˬ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo g'uˇ suhˍ lo te taˍ ve awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ, tanˇ taˍ luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo k'o hk'e le, teˇ ceuˬ le awˬ kaˍ awˬ nu maˇ shuˍ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ hkiˇ teˇ hpaˍ shawˍ taˍ ve, ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw lo cawˬ leh awˬ hk'e le, tanˇ taˍ luˬ taˍ ve te taˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve ceuˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ viˉ shaꞈ lonˉ yehˬ k'a taˍ taˍ leh awˬ hawˉ ve leh ngaˬ hui kanˉ te chawˇ leh awˬ hk'e gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ hk'a dehꞈ veuꞈ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo tanˇ tuˬ geh teˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo yonˍ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a mawˬ le. Mehˇchawˇma ve tanˇ tuˬ awˬ lawn choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ htuˉ awˬ htuˉ tanˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma chi awˬ maˇ cawˬ ve oˇ ve nyiˇ pehꞈ ceh cawˬ ve tanˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a tanˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˇchawˇma ve tanˇ tuˬ htaꞈ maˇ jaˇ tehꞈ shawˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ ve le. Nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn ehˉ chi le, teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e tanˇ ve awˬ htuˉ awˬ htuˉ tanˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve, mehˇchawˇma chi awˬ hk'e chi ve htaꞈ tanˇ k'o kaꞈ maˇ cawˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ tawˆ la ve tanˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'e ceuˇ caˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ kaꞈ hpehꞈ ve, hpu kaꞈ cawˬ ve le, aˉ yaˇ kaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi awˬ hk'e bon yehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma te le, yawˇ oˇ teˇ co-e ve aˉ poꞈ teˇ hpaˍ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Leh aˉ poꞈ kaꞈ poˆ lo tehˉ hk'a biˇ cawˬ ve, haˍ htaw kaꞈ poˆ lo tehˉ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve veuꞈ laˬ ve. Hk'e k'o bon yehˬ laˬ kaꞈ shu hk'awꞈ nawˉ leh leh laˬ ve ceˇ yawˇ le. Laˬ k'o hk'e hk'awꞈ nawˉ mui laˇ k'o kaꞈ maˇ heˆ. Leh awˬ kaˍ lehˬ mui laˇ k'o kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ mui tuˬ ve mui hk'awˇ teˇ maˬ g'a te a piˇ ve le, oˇ ve awˬ g'a mui ceˇ. Hk'e k'o laˬ leh oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le hpu taˇ hk'e te shaw k'ai ve yoˬ. Shaw k'ai leh yawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o hpu taˇ shaw paˍ cawˬ teˇ hkui g'a huˉ law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'e aˬ ma te le k'o, yawˇ chi aˉ jawꞈ lehˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ hk'aˆ oˇ hk'aˆ te leh awˬ hk'e, poˆ lo tehˉ teˇ suh hk'a peu-eˬ hk'aˆ hk'aˆ leh awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ le hpu piˍ tehꞈ hk'aˆ tawˆ la ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hk'e te maˇ keu ceˇ, hpu piˍ tehꞈ hk'e te leh awˬ le, hk'a peu-eˬ shu g'uˇ suhˍ mui a ve pa taw leh yawˇ cawˬ oˇ hk'e te leh keu ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ choˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 17, 21 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Saˍlaˍdaˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve mehˇchawˇma leh yawˇ awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ le. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la ve le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ le, jawˬ mui a ciˉ leh shaˍ chu ceh cawˬ ve, yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ te caˇ peuˬ aˉ k'o g'a suh tuˬ ve, maˇ suh kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve, haˍ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ve naˉ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw le, Eˇliˇyaꞈ laˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma caˇ tuˬ cawˬ le, haˉ yuˬ e laˇ, a ciˉ ngaˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'e maˇ cawˬ le, oˇ ve ceh cawˬ ve, yawˇ hui awˬ ceh caˇ tuˬ te ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw chi aˬ ma k'oˆ piˇ le, a ciˉ te aˉ leh a ciˉ yuˬ e laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw hkawˇ na yuˬ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ cawˬ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ taˍ pa taw yuˬ e laˇ leh caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ le, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo shaˍ chu ehˉ chi maˇ le, hkaoˍmonˇ ehˉ chi maˇ cawˬ kaꞈ maˇ peu eˬ puiˉ ve leh awˬ hk'e, g'a caˇ bvuhˆ taˍ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw hpehꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e tanˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ taˉ leh awˬ hk'e hk'oˆ meuˇ shiˉ gaˇ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw ve, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taiˇ hkanˇ lehˆ lehˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te chehˇ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ leh naˍ, aˬ htoꞈ ma g'a ga piˇ cawˇ leh naˍ k'oˆ leh, dawˇ mawˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ nyaˍ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te leh tawˆ e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ e leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo law taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ ve cawˇ ve le. G'a kaˇ leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ awˬ pon ca lawˬ laˇ leh caˬ hk'a teˇ pehˍ g'a laˇ leh, yawˇ kaꞈ awˬ lawn aꞈ kaˇ naˍ, jawˇmawˇ laˬ leh ngaˬ kaꞈ ca nyi gaˇ neˬ k'oˆ leh, shu awˬ kaˬ lo cehˬ loꞈ e leh awˬ hk'e ca nyi taˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi awˬ laˬ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ g'uˇ suhˍ jehˇ sheˍ ceˇ. Yawˇ kaꞈ chiˇ k'ai leh jawˇmawˇ maˇ k'oˆ le, Nawˬ nyi k'o lawˬ lehꞈ paˍ shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ lawˬ lehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a ciˉ pehˍ a k'oˆ piˇ leh jawˇmawˇ lawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ chiˇ k'ai ceˇ. Uˬ htoˇ ngaˬ le yaꞈ shawˉ ca lawˬ ve chi maˇ heˆ g'a ve teˇ nyi awˬ pon kaꞈ teˇ nyi caˇ maˇ lawˬ. Yawˇ a lehˬ hk'a peu-eˬ piˇ maˇ hpehꞈ hehˉ a. Piˇ a k'oˆ leh le, ngaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, oˇ caˬ hk'a hk'aw hk'aˆ keu a leh teˇ yawˇ nyiˇ yawˇ shehˆ yawˇ awˇ yawˇ ngaˇ yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, jawˇmawˇ lonˉ aꞈ piˇ ve ceˇ. Ngaˇ yawˇ ceh piˇ leh awˬ hk'e jawˇmawˇ lonˉ chi oˇ ve yuˬ leh a maˇ k'awꞈ k'oˆ le. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve taˍ pehˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ piˇ laˇ ve ceˇ ngaˇ yawˇ htaꞈ pa taw yawˇ ngaˇ yawˇ hawˍ daꞈ ve hpu shi yawˇ aꞈ piˇ a k'oˆ leh, lawˬ lehꞈ paˍ chi a maˇ k'ai ceˇ, po htoˇ taˆ taˆ k'ai ceˇ meh, yawˇ hk'aˇ nawˬ leh nyi ma hk'aw mawꞈ k'aw taˆ taˆ k'ai ceˇ. Viˬ tcuhꞈ yoˬ, viˬ tcuhꞈ yoˬ, a shu htaˇ kaꞈ teˇ hk'a peu-eˬ piˇ a nehˉ, ngaˬ lawˬ lehꞈ ve teˇ co-e lehˬ maˇ k'awꞈ lawˬ lehꞈ-o hehˉ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw oˇ hk'e k'ai ve ceˇ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ kaꞈ henˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. A lo viˬ tcuhꞈ yoˬ ngaˬ le, taˆ taˆ maˇ g'a te chehˇ tuˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e tanˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ ve luˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ hk'e ngaˬ hui tanˇ ve maˇ heˆ sheˍ, G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh chi awˬ hk'e le ngaˬ hui a shu htaˇ kaꞈ te k'ai chehˇ mawˬ a le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o tanˇ ve luˬ ve geh teˇ geh ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ k'awꞈ g'aw shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon lehˬ chi hk'e bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw taˇ chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh kuˬ la pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ nyi maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve leh tanˇ ve luˬ ve lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a shuˍ nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu a taꞈ, awˬ yeꞈ hpehꞈ piˇ, awˬ yeˇ hpehꞈ piˇ, awˬ caˆ maˇ cheˆ g'a ve k'oˆ sehˆ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ.